Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø svrabín koqkv́m pè Francis ò lvpat mvshǿl vshø̀m tut wa tut svng dvtit tvlelv́m íe. Mòngkàn Katolik shvngø̀mré rìò svrabín koqkv́m pè Francis nø svrabín koqkv́m pè Benedict 16 pè svrabín bv̀nlì døngjáng kèní narshì bǿì mèpvng zv̀n dvtut vyv̀ng roqshú bv̀nlì svng paqdv̀ng tvleshì ráì pè gø í ráì. Àng nø Argentina móngdàn kèní Roma shvngø̀mré angké róng taq svrabín koqkv́m vyā svng kv́mshì bǿì we í rvt wenila taq mòngkàn dø̀ng shv̀ngkà vshvrá mì we mvtaq Argentina móngdàn dvcì cèrì gø vtvngshaq dvbù we nøt taqkèní àng svng vto bǿà móng dvcì cèrì shø̀n we taq svrabín koqkv́m pè Francis nø mòngkàn dø̀ng taq vl we gvrayò vyv̀ng rérì svng shóngnøt nvng cipshì we nøt mvcø̀n kèní roqgalv́m pè íe wa nø vtà nòe. Wenila taqkèní svrabín koqkv́m pè Francis nø bv̀nlì døngjá kèní narshì bǿì we svrabín koqkv́m pè Benedict 16 pèò dvtut bv̀nlì rì svng ríò weí dvtut dvzøm dvzaqshì ráì we íe. Àng nø svrabín vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng kèní Vatican róng tv̀ngø wa rung nø øpká ngò we dø mø̀í nø vrúm we mòngkàn móngdàn rì svng di nø àngó vyv̀ng rérì svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì ráì we íe. Nv̀mlat àngó dvbùshv̀ng zaqlè di we nø 2013 nøng July 22 kèní 29 ni høqshaq Brazil móngdàn Janeiro myuq taq waò we mòngkàn zìlàngré angni lìpùng gvbà taq di nø làngré rì svng nònggùn zi we mòngkà dvshvng bǿà nø 2014 nøng taq nø Israel, Jordan, Palestine móngdàn rì svng mèshvlá 24 ni kèní 26 ni rì taq búngá mì. Wemèpvng August shvlá kèní November shvlá rì taq Korea, Albania, Yindit nvng Turkey móngdàn rì kaq bùshv̀ng bv̀nlì dvpvt zaqlè wv̀ng di nø àngó vyv̀ng rérì kaq svng dvhøm bǿà. 2015 nøng vdòng taq svrabín koqkv́m pè Francis taqkèní di nø àngó vyv̀ng rérì kaq svng dvhøm bǿà we móngdàn rì nø Sri Lanka, Philippines móngdàn, Bosnia Herzegovina móngdàn, Bolivia, Ecuador, Paraguay móngdàn, Cuba, America móngdàn, Kenya, Uganda, Central African Republic móngdàn, Mexico, Greece móngdàn, Armenia, Poland, Georgia, Azerbaijan, Sweden móngdàn rì svng di nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng bǿà we íe. 2017 nøng taq nø Egypt móngdàn, Portuguese móngdàn, Colombia móngdàn nvng vdè Myanmar móngdàn kaq svng gø 2017 nøng November shvlá 27 ni taq tuq ráì nø móngdàn mòngzv̀llv́m dang rì nvng kv́mnøt tvrà dang rì taq dvbvngshì bǿì we gø íe. Yadø svrabín koqkv́m pè Francis nø àng vsvk lvpat té ráì we ínìgø àng taqkèní dv́ng lún dv́ngte kùngà zv́ngshì weí mòngkàn móngdàn vrv̀m taq vl we àngó vyv̀ng rérì kaq svng roqrìm we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì we tiq gǿ gø í we svng àngó mvshǿl lèga buk taqkèní àng dongcè dvtit tvle we mvshǿl yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.